kuri nje ni grand frère. Hari murumuna wiwe niwe twari tungana, niwe muntu twasangiye akanyanga umunsi wa mbere. Murumuna wiwe nawe yaje gupagana mu bindi nyuma, ariko Yesu atugirira ubuntu. Haleluya. Yesu ni umukozi w'umuhanga kandi agira neza. Hari umuririmbyi uri mu kuririmba ngo nanje ndi mubo ngo yanyuzeho mbabaye, angirira ubuntu nibambe, aranyomora, arangiza. Ejo bundi nariko mbaza umusore atwengira ngo muri Amerika, iwe n'undi utuye kwa Basibomana hariya Kasarani, Bwana sifiwe. Tugira ngo tumwe inzoga neza hari niyinga turi Bukavu muri 97. Abandi basohotse bagiye kwinjira, uwo utuye Kasarani wegeza twigisha kumwe itabi. Cyewe nasoma kumva ntibihabi jana kaga sinje mureke itabi, nanje nkabarusha kumwe inzoga n'abasinze bose nkabajana. Ariko Yesu agira neza. Bwana sifiwe sana. Sinageza nsinda keretse nabishatse kubikwereka yuko nasinze. Tibyabagaho nta munsi nziza zamfashe ngo numve, kuko bose nageza mbashorera. Hari umunsi mudundu 40 yarashe, twaraye dusinze, twari twasinze. Haleluya. Abasirikare twari kumwe bakaburi imbunde zire. Kaba nibiki byabaye nkabwira ibitavyabaye muzuke mu Rwanda. N'abahungu b'abashibari bahazi igihe ruguru ku misozi. Ariko ndashima Yesu. Amen. Yuko agira neza. Amen. Haleluya. Amen. Ngabire yatangaye. Cyarabizi mu kintu ntari nzi yuko mu mutwe cosiba, sinari nzi yuko noca imbere y'akabari gutya ngo numve oya ngo mbone imbaraga zokanyuraho. Sinari nzi ko no gatambutse ngo mbone izo mbaraga zigenda n'umutima mwiza. Ariko Yesu Bwana sifiwe sana. Hari umuntu numvise avuga ubushize n'umpaseri aravuga ngo bokuraho inzoga ngo ntibayicaha, ngo yo kwamabwira umuhungu we ngo baje kuzimwa. Jewe sinumva ko ariko Yesu Yesu hari ukunda azagira abantu. Jewe kuva umunsi hari mu kwezi kwa 5 muri 98, umunsi Yesu antora akamfata, niyo mvuye n'umuntu wasinze cyangwa turuse nka hariya, nico kintu nza numva mu mutima gitumye inzoka yeguka. Sino kwicarana nawe kuko mpitangira iseseme apeti yose igashira. Habe n'ubwo bakwandika indi Bibiliya bakavuga ngo abantu bose bamwe inzoga, sinoyima, nta nyota yayo ngigira, sinoyikumbura. Yesu yarayimaze. Ndamushima Yesu. Amen. Kugira ngo uzimbere y'Imana. Bwana sifiwe sana. Imana yiteguye gutega amatwi umuntu wese uri hambo wicishije bugufi. Dawudi yabwiye Imana ngo Mana ngo nuko utazukunda ibitambo ngo mbe biguhaye. Yego. Ariko aravuga ngo ibitambo Imana yishimiye ngo ni imitima imenetse, imitima ngo ishenjaguwe. Tukaje imbere y'Imana uri nka boss wayibwira yuko uzi gukora amasengesho. Tukaje imbere y'Imana wayibwira yuko ufite imirongo myinshi mu mutwe.
tukaje imbere y'Imana wayibwira yuko uzi gukora amasengesho. Si Imana ikeneye. Imana ikeneye wowe w'imbere uciye bugufi ukeneye Imana. Wumva ufite ubukene bw'Imana. Cyo cyambere yababwiye. Icya kabiri ravuga ngo nibicisha bugufi bagasenga. Kikirananiranye umuntu yoririmba, umuntu yobyina. Unda kubivuga iyo umuntu ari mu masengesho atarakura indirimbo muri telefone ngo yumva aratuje, umutima we uri imbere y'Imana kuraganira n'Imana, nzantekereza yuko batarasenga. Niba ushobora kumara umwanya gusa ari ukubera ijwi ry'indirimbo rihari curanga muri telefone, utarasenga. Haleluya. Banasifiwe. Amen. Imana ikeneye abaje imbere y'Imana baciye bugufi bagasenga. Gusenga ni ukuganira n'Imana, kandi kuganira si umuntu kuvuga, ni ukuvuga ariko agafata n'umwanya wo gutega Imana amatwi. Ibisobanuro byinshi zo gusenga hari kimwe nkunda. Gusenga banasifiwe sana. Aje imbere y'Imana asenga n'umubabaro binginga Imana baturi ibyaha byawe Mana y'Isirayeli nibuke isezerano. Hari umugabo yarapfuye ni kera naje simbizi ariko nari muzi uwo mugabo yigeze gutanga ubuhamya avuga uburyo yaratuye hariya muri abihugu baza bita ngo n'ivy'imuhira. Umugabo witwa Butunira. Noneho ico gihe ngo abanyamurenge inka zari zarashize zimarwa na Murere, agasubira akaba ngo yerera buza abana, ngo abwira Imana ngo agiye gusenga, abwira n'umugore aramubwira ngo nzogaruka. Imana yaransubije. Arazamuka harya ku kiziba kiba kuri uriya musozi wa Gataka uhaurenga Gafinda, wa Gafinda uja kurenga. Hari ahantu nko mu kuboko kw'iburyo ngira ngo haba ikiziba kinini kitaza gikama, yitwaza umushashi. Araburya yari kurya kangahe se urashira, warangize aryamira iruhande rwa shakiziba, akabwira Imana ngo Mana abanyamurenge bazongera gutunga inka. Icya kabiri, Mana nzobona abana. Arasenga. Gusenga nukunamura umutima, nukunamura ibitekerezo ukabyerekeza ku Mana, nuguhindukiza umutima ukawuhanga Imana, karekana n'andi mafyeri n'ibindi byose ukareba Imana. Kabari ubwira Imana izayumva. Uko umutima tuzavoma ibyiza, tuzavoma ibyiza ku musozi w'Uwiteka tuzurizwa ku musozi w'Uwiteka niwo tuzuriza. Nimuze tumusange, nimuze musange adutere imitwaro yacu. Muze tumusange aduture imitwaro yose. Muze tumusange aduture imitwaro yose. Muze tumusange tuzavoma ibyiza, tuzavoma ibyiza ku musozi
tuzuzurizwa ku musozi niho tuzuzurizwa nimuze tumusange nimuze tumusange aduture imitwaro twawe muze tumusange aduture imitwaro yose tumusange. munemerere dukomere Imana amashi. Haleluya, haleluya. dushime Imana iduhaye rino joro ryateguwe na bene data Heaven's Gate Prince nabo bakorana. Imana ibaha umugisha kuba natwe twagiriwe umugisha bakabona ko ari ngombwa ko dukwiriye gusangira iri joro. Imana ibaha umugisha. turashimira bashumba b'iri torero batanze iki kibanza nyuma y'ahari hateguwe. Imana ibaha umugisha. bashumba, Imana ibaha umugisha. mwagize neza. kubera ibibazo by'abaturanyi amatorero menshi ubu nyine kuyakoreramo amakesha ntibyoroshe, biragoranye, ariko tuzige wenda indi sisiteme. banasifiwe kubera ko tugira uburyo bwacu bwo gusakuza. yego turabugira, kandi twarangiza kubugira tukiyaka opportunity twari dufite. dukwiriye kubitekereza nk'abantu bakuru bazi icyo bari gukora n'aho bari gukorera. kandi tukabikora mbere y'igihe, kuko si byiza ko itorero ririnda kuza kubwirwa yuko ryasakuje. iki niko ntekereza. banasifiwe kuko tugomba kubitekereza tukabikora neza, tukabona umwanya wo gukora ibikorwa byose twumva tugomba gukorera mu rusengero, ariko nanone ntitugire abandi tubangamira. byoba byiza cyane tugende tubitekerezeho kandi tuzatubikora neza, bizadufasha. nariko nshimira abashumba b'iri torero. Imana ibaha umugisha n'umushumba wa Gosheni uje kugira ngo tubane muri iri joro. namwe mwese abaje gutarama, Imana ibaha umugisha. reka twongere dushime Imana. ibi byumweru hafi ngira ngo 2 byari bigiye kuzura mu Minembwe hari intambara nyinshi idahagarara ku manywa na nijoro, kandi mbi inabishe mu matwi y'abantu, inakuye imitima. banasifiwe. Rick Warren yaravuze ngo Imana yo kwihanganira umuntu wisenga afite ubujiji ngo kuruta kuyisengana umutima w'uburyarya. niba twarabwiye Imana ngo Mana, iriya ntambara yugarije hariya mu madegu ihagarare, uyu munsi ikaba yigiyeyo, twiriwe gushima Imana. banasifiwe sana. n'abari inyuma, haleluya, muramfasha dushima Imana. muramfasha dushima Imana. ndabizi abantu benshi barasenze, ariko ngo bigeze nko muri iyi minsi nk'ibiri hari abantu Imana yari yabwiye ngo basenga amasaha 28 ngo badahagarara. Imana wanasifiwe sana. iyo yumvise dukwiriye kwishima.
niba atari imitima yari ifite uburyarya yari kwisenga. Ngiye gutanga haleluya. Asifiwe Yesu. Asifiwe milele. Imana yo mu ijuru ihimbazwe. Shima Imana mutima wanje we. Shima Imana mutima we. iyo bikomeye wiheze wabaye gutabara mutima we. kubera politike zabaye nyinshi, isi zidusakumamwo munyumve, isi izidusakumamwo akavuyo, imitima ya ruha igatakaza ico yagakoze. Haleluya. Kubera yuko izidusehera politike n'ibindi bintu byinshi, bimwe tutazi n'ibindi tuze, ariko abantu bari bugarijwe bagasubira bakaryama bagasinzira. Dukwiriye gushima Imana. Dukwiriye gushima Imana kuko hari Imana iba yakoze, hari ukuboko kw'Imana kuba kwagize ico gukora. Muri ibi bihe Minembwe yahuye n'ibita bitigeze bitekerezwa mu bitekerezo ko bibaho. Twumvaga ku maradiyo bavuga za Gaza, za Irane, za Irake, za Ukraine, iriya hantu hakomeye, ariko nizo bitabyabaye muri kino gihe. Sinzi uburyo tukibona umwanya wo gusinzira, sinzi n'impamvu tukibona umwanya wo kurya iminsi yose, ariko kubwira ijoro turashima Imana. Turashima Imana yabikoze gutyo. Ndashima Imana kubwa muvugabutumwa Patro, twari duherukanye, asigaye agira ingendo nyinshi. Muzobanze mumubwire ngo abanza gume muri Kenya. Patro, banza gume hano muri Kenya. Uhawe gusengera hano no gusengesha abanyakenya. Abanza tuze. Bishop mumbwirira abanza tuze hano. Ni perezida gabo muri Kenya. Kuko nazoza ashigisenyi azoza ahura n'amayitaje y'igisenyi, naje icaka ahure n'amayitaje mu gicaka. Kandi hano muri Kenya harashara akazi kenshi. Uko soro byumvise cyangwa tuzomuzindukire Soma tugende tumwikawa mu wiwe hanyuma tubimubwire. Ndashima ku bwa Sibomana, niwe muntu tuziranye mbere y'abantu bose bari muri urusengero, mbere y'abantu bose bicaye muri urusengero nzi n'abanzi, niwe tuziranye mbere nko muri za 1995 na 6. Hari bamwe bari bataramenya yuko bazovuka, ayo makuru ntibari bayazi. Kuri nje ni grand frère. Hari murumuna wiwe niwe twari tungana, niwe muntu twasangiye akanyanga umunsi wa mbere. Murumuna wiwe nawe yaje gupagana mu bindi nyuma, ariko Yesu atugirira ubuntu. Haleluya. Yesu ni umukozi w'umuhanga kandi agira neza. Hari umuririmbyi uri mu kuririmba ngo nanje ndi mubo ngo yanyuzeho mbabaye, angirira ubuntu nibambe, aranyomora, arangiza. Ejo bundi nari kumbaza umusore atwengira ngo muri Amerika
iwe n'undi utuye kwa Basibomana hariya Kasarani. Bwana sifiwe. Tugira ngo tumwe inzoga neza hari niyinga turi Bukavu muri 97. Abandi basohotse bagiye kwinjira, uwo reka utuye Kasarani wegeza twigisha kumwe itabi. Cyewe nasoma kumva ntibihabi jana kabwa sinje mureke itabi. Nanje nkabarusha kumwe inzoga n'abasinze bose nkabajana. Ariko Yesu agira neza. Bwana sifiwe sana. Sinageza nsinda keretse nabishatse kubikwereka yuko nasinze. Tibyabagaho nta munsi nziza zamfashe ngo numve, kuko bose nageza mbashorera. Hari umunsi mudundu 40 yarashe twaraye dusinze. Twari twasinze. Haleluya. Abasirikare twari kumwe bakaburiye imbunde ziri. Kaba nibiki byabaye nkabwira ibitavyabaye muzuke mu Rwanda. N'abahungu b'abashi bari bahazi igihe ruguru ku misozi. Ariko ndashima Yesu. Amen. Yuko agira neza. Amen. Haleluya. Amen. Ngabire yatangaye. Byarabizi. Mu kintu ntari nzi yuko mu mutwe cosiba, sinari nzi yuko noca imbere y'akabari gutya ngo numve oya ngo mbone imbaraga zokanyuraho. Sinari nzi ko no gatambutse ngo mbone izo mbaraga zigenda n'umutima mwiza. Ariko Yesu Bwana sifiwe sana. Hari umuntu numvise avuga ubushize n'umpaseri aravuga ngo bokuraho inzoga ngo ntibayicaha, ngo yo kwamabwira umuhungu we ngo baje kuzimwa. Jewe sinumva ko ariko Yesu Yesu hari ukunda azagira abantu. Jewe kuva umunsi hari mu kwezi kwa 5 muri 98 umunsi Yesu antora akamfata, niyo mvuye n'umuntu wasinze cyangwa turuse nka hariya, nico kintu nza numva mu mutima kiki gitumye inzoka yeguka. Sino kwicarana nawe kuko mpitangira iseseme apeti yose igashira. Habe n'ubwo bokwandika indi Bibiliya bakavuga ngo abantu bose bamwe inzoga, sinoyima. Nta nyota yayo ngigira, sinoyikumbura. Yesu yarayimaze. Ndamushima Yesu. Amen. Mureke tuganire kubera yuko hari undi buganire kandi nifuza ko tuza gusenga. Bene data, Imana yababwiye ko bakwiriye gusenga, bagasengera igihugu hamwe n'abandi bose baba bagisengera. Njyewe ngiye kubaganirizaho gatoya kubagomba gusengera igihugu. Ni bande bakwiriye gusenga? Haleluya. Bwana sifiwe sana. Amen. Kandi ko ndagira ngo ndeke kwiruka cyane, ariko nkoresha umwanya ukungana. Hari igihe dushamata ibintu byose kandi bitokunda. Ni bande bosengera igihugu impinduka zikaboneka? Habe no muri Bibiliya si abantu bose basenze. Habe no mu mateka si abantu bose basenze ngo hagire ibihinduka. None kubera iki twotekereza yuko haleluya. Hari igihe twari tugiye gusura Ruhanama igihe harashwe cagihaje avuye ruguru. Noneho nari kumwe na Byishimo wari president w'abayumbe hano, twari kumwe n'abandi badamu babiri. Noneho bagenda baduserereza uburyo abayumbe bavangavanze ibintu.
noneho umwe abwira iwabo ngo naherutse kureba ngo ku rubuga rw'abayumbe ngo ndebe lisiti ihari, ngo ndavuga ngo reka natwe dusabe perezida ngo adushire ku rubuga, ngo abari kuri urwo rubuga ngo twese turi kimwe. Sinzi uburyo yabivuze, ariko njyewe hari uburyo nabyumvise. Bivuga ngo babandi bitirirwa abanyamasengesho natwe ntacyo baturusha, reka twese twitwe iryo zina. Ndabakiriye, Imana ibahe umugisha. Reka dusome mu Ngoma za kabiri igice cya 7 umurongo wa some 20 wa 13 n'uwa 14. Haizo wadufashije. Ndasoma ahantu habiri no mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo rwa mbere igice cya 2 umurongo wa mbere. Abantu bari businzire, Imana ibafashe, wenda nuko bari bamaze iminsi basenga, iri joro bakwiriye gusinzira, muze kubareka. Hanyuma nawe uze kwegera hano tume tujane, tuhegereye kuko nari mvuze ngo uhegere. 7:13 na 14. 7:13 dusoze n'uwa 14. Nindamuka nkinze ijuru, uwo ninde? imvura ntigwe. Uwo ninde nyine havuga gutyo? Ni Imana. Ntabwo ari amapepo, ni Imana. Imana niramuka ikinze ijuru, kuko hari igihe Imana izikinga ijuru. Brese, hari igihe Imana izishiraho igufuri, ijuru rigatuza, amapfa akaba mu gihugu. Niramuka ibikinze bizagenda gute? Nindamuka nkinze ijuru, imvura ntigwe. Cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu. Cyangwa nintegeka inzige ko zona igihugu. Tuzizi inzige, abantu benshi ntibazizi, ariko no dusimbi iyo twaje ni tubi cyane, tuza turya ibyatsi n'imyaka igashira. Cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banje. 14. Imana sioma, Imana niramuka yemeye ko mugiga iba mu gihugu, abantu bagapfa. Mugiga ni indwara mbi izifata umuntu gupfa iyo arengeje iminsi 3 yabonye ubuvuzi bwiza ntabagipfuye, ariko mu minsi 3 umuntu aba yapfuye. Mugiga, ariko ngo Imana niramuka ngo iyohereje aho 14. Maze abantu banje bitiriwe izina ryanjye. Izo nibiba Imana yakinze ijuru, ariko abantu banje bitirirwa izina ryanjye, ibicisha bugufi bagasenga, bagashaka mu maso yanje, bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi. Yego, naje nzumva ndi mu ijuru, babarire igicumuro cyabo, bakirize igihugu. Amen. Mu Timoteyo rwandiko rwa mbere igice cya 2 umurongo wa mbere urageza ku wa 4. Tuliwekewa uko kule, furaha gani mbinguni, kicheko gani pamoja, uko kule, furaha gani mbinguni, kicheko gani pamoja, uko kule. Tugaumana na wagunda wetu mundawe, usime wikiwe, iwe. Hallelujah!
ahimbazwe Yesu w'i Nazareti. hari abo Imana ikeneye muri presence yayo, hari abantu Imana itegereje yuko bavuga kugira ngo nayo igire icyo ikora. hari abantu Imana itegereje, niyo mpamvu izivuga ngo nashakashatse uhagarara mu cuho ngo asa n'inkike. Kwa Yesu nta mahimba abayo. hari abo Imana itegereje baba. havuze gute? irya mbere ya byose ndabahugurira kwingingira abantu bose. Ni Pawulo ari kubwira Timoteyo, aramubwira ngo Timoteyo yari umupasiteri muri Efeso, yari kumuha instruction, yari kumuha amabwiriza nk'umushumba, nk'umukozi w'Imana. Bwana asifiwe sana. Amen. Yari kumubwira nk'umukozi w'Imana uri mu karere, uri muri area icyo agomba gukora. Yego. Ntabwo ari ukumangamanga. irya mbere ya byose. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Iyo avuze ngo irya mbere ni ikigomba kuba priorite kuri we umukozi w'Imana. Niki kigomba kuja imbere, niki ugomba gutekereza mbere y'ibindi. irya mbere ya byose ndaguhugurira kugira gute? kwingingira abantu bose. Kwingingira abantu bose no kubasengera no kubasabira no kubashimira. Tutazumvaga kimwe. Wageze ukunda kubipinga akavuga ngo kubera iki gusenga, kubera iki ku ariko wararozwe uzucurika Bibiliya umeze yarazi gucuruza none ngo ntasenga amasengesho menshi. yarazi gucuruza ntasenga amasengesho menshi, yarangiza akibaza ngo ukuntu abantu bazasenga cyane. Pasiteri pasiteri none ngo akibaza ukuntu abantu ngo bazasenga cyane, akibaza ukuntu ngo abantu bazafunga gusa ngo iyo Mana none se uzicurisho subiramo dutange haleluya hanyuma yego tuzamurira umwami shura. Amen. Asifiwe Yesu. Asifiwe milele. Twongere tuzamurire Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. irya mbere ya byose ndaguhugurira kwingingira kuko ndabizi yuko utabyumva, ariko ndaguhugura, ndakwigisha, nyumva ntega amatwi, ndaguhugura nk'umukozi w'Imana kugira ngo irya mbere ya byose wingingira abantu, ufata umwanya wo kwingingira abantu kandi bose no kubasengera. icya kabiri ubasengere no kubasabira. icya gatatu ubasabire no kubashimira. icya kane no kubashimira. Wowe turarangiza noneho ingini nk'amabuye agize urutegeruke kandi niyo ifite ubwenge bwinshi. Yes. Tubabona kazi. Korba mwarabona kanze ntaho. Yego. Yes. Umurongo ukurikiraho. Verse ya 2. Ariko cyane abami n'abatware. Cyane nubwo usengera abasavire bose. Ariko cyane abami n'abatware bose. Abami n'abatware bose. N'abatware bose. Kugira ngo duhore mu mahoro. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Hari abantu ukwiriye kwitaho, ugomba gusibla ukitaho cyane. Usengera abagore batwite. Si byose abantu bose. None ntibarimo bose. Usengere ba chairman bacuruze neza. N'umucuruzi. Zacuruza ibirato hariya. Tubasengere bunguke. Nabandi nta bandi mwokongeraho. Ariko cyane abatware n'abana.
ko ndaganira n'abantu bakwiriye kuganiriza Imana ibibazo by'ubwoko cyane cyane abami n'abatware. tugahere mu mayitaje pato, tugahere mu mayitaje y'imirembe batwaye, ya mapepo bateze utwana turaraturira, so turaraturira twama turukagira ngo none se kana kahiye uzuyasengera, ariko ugeze aho ngaho utwana ubuturetse. Dore priority n'abami n'abatwara, kuko ibyo nutabikora tutegereza amahoro, tutegereze nuko n'ibyago zoshira. Kugira ngo tugume mu mahoro, icya kabiri tutabona ibyago, tuzobona ibyago abantu bari ku mavi baba basengera abami n'abatwara, kandi twubaha Imana twitonda rwose. ni ibintu bibiri. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Igihugu kizabamwo kubaha Imana kandi kizabamwo kwitonda. Gatatu, ibyo nibyo byiza byemerwa imbere y'Imana. Ibyo nibyo umukunzi wacu zemerwa imbere y'Imana. Umukunzi wacu, ntabwo umukiza wacu. Umukiza wacu. Umurongo wa 4. Ishaka ko kubera yuko Imana, Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Titwadusengera amahoro kugira ngo abantu babone uburyo bacuruza. Titwadusengera amahoro kugira ngo muzubake amazu y'amayitaje n'ibindi bintu byinshi, kugira ngo bamwe basinde, abandi baharika abagore, abandi bahinduka indaya, babona bakorera ubuya. Oya, ko turabikorera ikintu kimwe. Muntu mve duha Imana ishubahiro. Favor. Asifiwe Yesu. Ko turabikorera kuko kugira ngo twuzuze umugambi w'Imana, kandi umugambi w'Imana ku bantu nuko abantu bose bakizwa bakamenya Imana. Imana ibaha umugisha. Isharire ni bande bakwiriye gusenga, basengera igihugu. Bibiliya yatubwiye ngo n'abantu banje. Ni umurimo w'abizera, ni umurimo w'abakristo, ni umurimo w'abanyetorero. Iyo bitahuye bakamenya imbaraga zibarimo, bakamenya connection bafitanye n'Imana, bakamenya ico barico mu isi, bakamenya ico babereyeho mu isi. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bafite imbaraga zo guhagarika systeme zose, bafite imbaraga zo kwibutsa Imana amasezerano yayo yose, bafite imbaraga zo guhagarika ibintu zose bihagurutse. Haleluya. Haleluya. Iyo twandika ku WhatsApp, tukabigira no mu biganiro, tukagira nuko tubivuga, Imana yaduhaye igihugu, Imana iryo jambo Imana yariganirije abantu bayo, batuje bahabaganira n'Imana. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Imana ntiyariganirije abashefu bagiye gukatisha imipaka yaho ubwami bwabo bugomba kugarukira. Imana yabiganirije abacuruzi babakata ibibanza. Imana yayiganirije abantu bayo bagiye imbere yayo. Bwana sifiwe sana. Ni Imana yaganirije, kandi abo ngabo iyo basubiye imbere y'Imana, Imana hari ishize ikora. Imana yababwiye gukora ibintu 4, nayo igakora ibintu 3. Icambere, abantu banje bitirirwa izina ryanje
yavuze ngo nibagira gute icambere ngo nibicisha bugufi. Ntabwo tuje imbere y'Imana ngo njane ikoti rya pasiteri ngo nibwira ngo uranzi ngo ndi umupasiteri kavuga n'ibindi byinshi. Oya, Imana ikeneye umutima ushenjaguritse uciye bugufi, umeze nka wa mukoresha bikoro winjiye mu ikanisa akavuga ngo sinkwiriye no kureba imbere. Bwana sifiwe sana. Hari undi bwana aho ngaho iwe wari kuvuga ngo njyewe Mana uranzi, njyewe Mana uranzi, kandi niyo esprit dufite kuri none. Sinzi ukuntu mbigenekereje ariko ni nk'amapepo yateye abantu. Niko ntekereza kuko hari umwuka wo kwizamura no kwiyumvisa yuko ari igitangaza. Imana ntigukeneye kuyiza imbere wayibwira yuko ukora amayitaje menshi cyangwa ufite amaparuwase menshi. Imana ikeneye umutima uciye bugufi kugira ngo uze imbere y'Imana. Bwana sifiwe sana. Imana yiteguye gutega amatwi umuntu wese uri hambo wicishije bugufi. Dawudi yabwiye Imana ngo Mana ngo nuko utazikunda ibitambo ngo mbe mbiguhaye. Yego. Ariko aravuga ngo ibitambo Imana yishimiye ngo ni imitima imenetse, imitima ngo ishenjaguwe. Tukaje imbere y'Imana uri nka boss wayibwira yuko uzi gukora amasengesho. Tukaje imbere y'Imana wayibwira yuko ufite imirongo myinshi mu mutwe. Tukaje imbere y'Imana wayibwira yuko uzi gukora amasengesho. Si Imana ikeneye. Imana ikeneye wowe w'imbere uciye bugufi ukeneye Imana, wumva ufite ubukene bw'Imana. Tone cyambere yababwiye. Icya kabiri ravuze ngo nibicisha bugufi bagasenga. Kikinananiranye umuntu yoririmba, umuntu yobyina. Unda kubivuga iyo umuntu ari mu masengesho atarakura indirimbo muri telefone ngo yumva aratuje, umutima we uri imbere y'Imana kuraganira n'Imana, nzantekereza yuko batarasenga. Niba ushobora kumara umwanya gusa ari ukubera ijwi ry'indirimbo rihari curanga muri telefone utarasenga. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Imana ikeneye abaje imbere y'Imana baciye bugufi bagasenga. Gusenga ni ukuganira n'Imana, kandi kuganira si umuntu kuvuga, ni ukuvuga ariko agafata n'umwanya wo gutega Imana amatwi. Ibisobanuro byinshi zo gusenga hari kimwe nkunda gusenga. Bwana sifiwe sana. Aje imbere y'Imana asenga n'umubabaro binginga Imana batura ibyaha byawe Mana y'Isirayeli nibuke isezerano. Hari umugabo yarapfuye ni kera naje simbizi ariko nari muzi uwo mugabo yigeze gutanga ubuhamya avuga uburyo yaratuye hariya muri bihugu baza bita ngo n'ivy'imuhira. Umugabo witwa Butunira. Noneho ico gihe ngo abanyamurenge inka zari zarashize zimarwa na Murere, agasubira akaba ngo yerera buza abana ngo abwira Imana ngo agiye gusenga. Abwira n'umugore aramubwira ngo nzogaruka, Imana yaransubije. Arazamuka harya ku kiziba kiba kuri uriya musozi wa Gataka uhaurenga Gafinda, wa Gafinda uja kurenga. Hari ahantu nko mu kuboko kw'iburyo ngira ngo haba ikiziba kinini kitaza gikama, yitwaza umushashi. Araburya yari kurya kangahe se urashira, warangize aryamira iruhande rwa shakiziba. Akabwira Imana ngo Mana abanyamurenge bazongera gutunga inka. Icya kabiri, Mana
nzobona abana. Arasenga. Gusenga ni ukunamura umutima, ni ukunamura ibitekerezo ukabyerekeza ku Mana, ni uguhindukiza umutima ukawuhanga Imana, karekana n'andi mafyeri n'ibindi byose, ukareba Imana, akaba ari ubwira Imana izayumva. Izumweru bibiri bishize ngo yarahwereye, Imana iramusanga iramubwira ngo abanyamurenge bazotunga inka zirishiye imisozi yose uzi y'indondo ishire, kandi nawe uzobyara abana benshi. Yaragifite imbaraga zimutahisha, marayika ngo yaramuteruye. Umugore yumva ikintu ngo cikubise mu idirisha, waje kureba asanga n'umugabo yahwereye, aje kuzusa abandi, baramugaburira kugeza imbaraga zongeye kugaruka. Icyo Imana yavuze iragikora. Imana Jiziru, Imana itegereje abaje gusenga, apana abaje kuvuga. Imana itegereje abaje gusenga. Imana itegereje abakwiriye gupfukama bagasenga. Ababitirirwa izina ry'Imana, nababwiye ngo Imana ibategerejeho ibintu bine, nayo igakora bitatu. Icya gatatu, Bwana asifiwe sana, asifiwe Yesu. Bibiliya yatubwiye ngo bagashaka mu maso y'Imana. Hariho gushaka mu biganza by'Imana no gushaka mu maso y'Imana. Abantu benshi baje gushaka mu biganza by'Imana. Baje gushaka ikiza kiva mu biganza by'Imana. Keneye amafaranga, keneye visa. Nigeze kubabwira umugabo i Rwanda, yari umugabo wadupingaga birenze, wapingaga abantu bose basenga. Icyo gihe umudamu we twabanaga mu rusengero, iwe ari nk'umuvuguvugu. Niyo nabonye umugabo wageze ubwira umugore ngo amwemereye ngo akambara nabi, ko ndabura uko mbyita nk'ukuntu yageze abivuga, kuko ni ibintu bitavugise. Ngo nibwo asabona aberewe. Umunsi umwe ifaranga zirashira, ngo zimare gushira, atuma umugore ngo agenda atubwire ngo tuze mu wiwe turashika. Ngo arangize aratubwira ngo atwereka uburyo, atubwira amafaranga yakoreraga, atubwira ukuntu ifaranga zashize. None nabatumiye ngo dusenge. Akazi karashize, ashaka n'akandi karabura, ashaka n'ibiraka birabura, abona ubuzima burahagaze. Hari abantu bazi gushaka mu biganza by'Imana, ariko ko ndaganira n'abakeneye gushaka mu maso y'Imana, kuko niba Imana izituma gusengera igihugu. Bwana asifiwe sana. Munangize mbona uburyo hazunguruka, aratubwira ngo tugiye gusenga. No, mu mutima wanje ntegereza kureba uburyo ahatubwira ngo dusenge. Arahaguruka yahumirije, akabanza agatega amaboko, akaja ku kabata kakazenguruka. Nje gusa gusenga ntibyabaye, kuko nari kunibaza ukuntu. No, mbanza gutwarwa n'ibyo. Nza mbimwibutsa atuye hano, ubu nyine atuye hano muri Kenya, ariko nawe Imana yamugiriye ubuntu. Ubu yarakijijwe. Ni umuvugabutumwa. Hari ahantu twahuriye ngiye kubwiriza, aravuga ngo nimbanze muheze umwanya ngo abanze atanga ubuhamya. Ndavuga ati ahubwo umwanya wanje wose no uguha Imana yagukuye hari. Bwana sifiwe sana. Abantu benshi barasenga, ariko ntibasenga bashaka mu maso y'Imana. Tibakeneye kubona Imana, tibakeneye kumva Imana, bakeneye Imana ibahirizo imitima yabo irarikiye. Abo si abantu Imana yoshinga kwingingira itorero, si abantu Imana yoshinga kwingingira imiryango, si abantu Imana yogora ngo baje gusengera igihugu.
ibyifuzo byabo birangana n'inda zabo, ni imyenda, ni amahuzu. Niyo mpamvu umupasiteri ariko mbabwira yageze aho ntazatinda hasenga, kuko yabaga hasengera abakasitoma, abari bubeshe n'abandi ari bugire gute, ariko nibashaka mu maso hanje. Icanyuma ngo nibareke ingeso zabo mbi ngo bagahindukira. Kini mkaho kigoye. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Mutaru genda wicarane na nkumi hariya. Wicarane mwembe. Wicarane. Mubazanye amakuru. Aje imbere y'Imana basenga n'umubabaro binginga Imana batura ibyaha byabo Mana y'Isiraheli. Ayiwe isezerano baje imbere y'Imana basenga n'umubabaro binginga Imana batura ibyaha byabo Mana y'Isiraheli. nibareke ingeso zabo mbi bagahindukira. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwihana nyako n'urufunguzo uzarutuma Imana ihindukira, uzarutuma Imana itega amatwi. Nta hantu nzi, Bwana asifiwe sana, ntaho nzi abakozi b'Imana bagiye gusenga ngo basige kwihana. Ntaho nzi. Nico kibanza. Timubona aya mafyeri yo mu kizungu no mu gihe c'intege nke ntaho azatugeza. Hari umugabo wavuze ngo abakristo bazabesha abapasiteri yuko bakijijwe, ngo bamara gupfa abapasiteri nabo bakababesha yuko bagiye mu ijuru. Ingaho ifite logique. Tuza tubahamya, tukabahamya twaruha tukarira. Gusa tubatsindagira yuko bageze mu ijuru. Kandi nabari kubesha. Daniel yagiye gusenga abanza kwatura ibyaha by'abasekuruza. Aragaruka yishira muri uwo mwanya. Ni Daniel ijuru ryageze ari musura, Imana yamwoherezagaho marayika kaza havuga ngo Daniel ukundwa. Bwana asifiwe sana. Yamanukaga marayika agenda ahamagara ngo Daniel mugabo ukundwa. Ariko yagiye imbere y'Imana ntiyabibwira ngo ndi umuhanuzi, ntiyabibwira ngo ni jewe usigaye. Oya, arabibwira ngo Mana twagucumuyeho, ariko garukira igihugu cyacu. Imana itegereje abo ngabo baje imbere y'Imana bakihana ibyaha. Imana yagiye ishinja ubwoko bwacu. Imana yashinja ubwoko bwacu uburozi, ibashinja ubusambanyi, ibashinja amacakubiri,
ibashinja kwiba byinshi cyane, kandi byose ni byinshi kubifurira tukazubakiraho amakanisa manini ntibirahindura ico. Ari kwihana ni uguha Imana umwanya kugira ngo Imana ikore ikigomba gukora. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe sana. Muri izo bine Imana yasabye bariya bitirirwa izina ryayo, yarabwiye ngo mwebwe mupfe kwemera gusa mukora ibi bine, nanjye nzakora bitatu. Icyambere yaravuze ngo numubikora nzumva. Amen. Bwana asifiwe sana. Nzumva ndi mu ijuru. Icya kabiri ngo nzabakiriza igihugu. Icya gatatu ngo nzababarira ibyaha. Komera Imana amashyi. Kanze gusohoza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Dukeneye ko impinduka ziba. Dukeneye kongera kubona ubuvyutse. Dukeneye kongera kubona amahoro. Dukeneye yuko iyambarirwa y'abadayimoni ifatiye umunyamurenge niyo muntu muri Kongo udafite uburenganzira bwo kuja bashaka. Niwe hari umuntu ugeze kudusetsa mu Rwanda igihe hari kwa jenoside, ngo yagerageje gutubura izuru, ngo akoresha uburyo bushoboka, ariko ntibyokunda. Ariko dukeneye yuko Imana idukuraho urupfu. Dukeneye yuko Imana igira ikihindura ku buzima bwacu. Dukeneye abantu bicisha bugufi, bagasenga, bagashaka mu maso y'Imana kandi bakihana. Imana izumva, idukiriza igihugu, irangize tubabarire ibyaha. Ngiye gusoza kugira ngo dusenge. Abakabiri Imana itegereje yuko boje imbere yayo n'abanyamutwaro, n'abafite umutwaro. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni ukuri kw'Imana. Si umwanya uzubura wo gusenga, ni umutwaro mukeya. Sinzara igifu twese turakigira. Harugira ngo imisumari. Muzamumva hari ufite igifu mu cimbo cy'igifu. Twese ni igifu gikoze kimwe, kiremwe kimwe. Ariko ikiza kikunanira gusa gufunga ni umutwaro mukeya ufite. Ikimenyimenyi n'ikimenyetso. Hano hari abavyeyi. Haleluya. Abagabo hari igihe bazasinzira abana barwaye. Abavyeyi iyo akana karwa kandi arwaye cyane, karwaye ibicurane byinshi gusa umuriro ukazamuka, uwo muvyeyi azarara atariye. Timura aho namwebwe azavuga ngo mberuka ngo habe n'inzara, uzomubwira ngo afunge unamara asenge. Hari uwambwiye ngo inzara izabe mu muryango saa 9 z'ijoro, yarayariye. Yewe nta kindi, si inzara, si n'igifu, ni umutwaro mukeya, nta mutwaro ufite. Abagatatu Bwana asifiwe sana, ni abafite umutima wo gukomeza kuba imbere y'Imana, bakaba consistent, bagahozaho, bakaba bazi gusenga amasengesho yo guhozaho. Apana gukubita ngo minembwe ngo byanze ngo bimeze gute ngo dufunge ngo dusenge ukazugira ngo ijoro narifata. Oya, senga none, sengejo. Bibiri iravuga ngo nshizeho abarizi tibazaceceka, tibazatuza kuzageza igihe Imana izahindura Yerusalemu amashira. Si abantu bose. Amen. Haleluya. Haleluya. Hari abantu bashizeho amasaha yo gusenga. Arasenga umunsi wa mbere ngo noneho ni nishura, agashiraho isaha, agashiramo na reveil.
akama yiherukira aho ngaho kuzogeza telefone bayivye cyangwa ishize. Barahari. Hari abantu bashizemwo umunsi wo gusenga, akavuga ngo uyu munsi n'uw'amasengesho, ukamurangirira aho ngaho, ugashirira aho ngaho. Ariko hari abana, hari umugabo w'Umasayi yarapfuye, yasengeye umuntu ngo akizwe, asenga imyaka 52. Yariko asengera abahungu biwabo 4 ngo bakizwe. Arasenga ku mwaka wa 5 umwe arakizwa. Arasenga ku mwaka wa 10 uwa 2 arakizwa. Arasenga ku mwaka wa 15 uwa 3 arakizwa. Arasenga 20 irashira uwa 4 arakizwa. 25, 30, 40, 52. Wa musaza arapfa. Umunsi apfa ku maziko yiwe, wa muhungu wa 4 arakizwa. Ese ko yarakira umuhungu? Wa musaza nawe arakizwa. Amusaza nawe arakizwa. Imyaka 50, 52. Ngo Kongo twarayisengeye. Sero duteye ubwoba. Wewe Imana ntiyo kugora ngo ivuwe mutwara. Wewe ugorwa gusa no kugwagurusa mu materaniro ngo usenge. Mu materaniro umunota nigisha. Ngo Kongo wayisengeye he? Harundi wambwiye ngo siyo yavukiye. Yari umwana mutoya. Ndamubwira ngo ngaho senga. Ngo mimi nimezaliwa Rwanda. Nta kibazo. So na nyoko bazumva. Cyo bitwaye se? Ko ndaganira ntibisabye abantu benshi kuko aha ngandi hoboneka abantu benshi. Ntihoboneka abantu bahozaho. Baje imbere y'Imana bakabwira Imana ngo tukirimo umwuka ntituzoreka iki cyifuzo keretse amaso yacu abonye imirimo yawe wakoze. Si benshi pase, ntabwo ari benshi kuko hari abagowe n'imitwaro yindi nta kibazo igumi baremerere, ariko hari abandi Imana bayashize mu mutwaro ubwira icyo bakora. Ndasoje, Imana ibagirire neza. Bwana sifiwe sana. Aje imbere y'Imana senga n'umubaba, baturi ibyaha byabo Imana y'Isirayeli ibuke isezerano. Baje imbere y'Imana senga n'umubaba, ingingi Imana baturi Bwana sifiwe sana. Hari ibyifuzo by'ingenzi umuntu yagashize imbere, nari mbivuzeho cagihe. Icambere ni ugusengera leadership. Abakozi b'Imana bazi kumva Imana. Habe niyagiye gusengera itorero, habe n'Imana isuye itorero. Bibiri zitubwira ngo Bwana sifiwe sana. Haleluya. Yohana ari kwerekwa amatorero. Ijuru ryari ko rimuganiriza rikamubwira ngo andikira marayika w'itorero rye, andikira representant w'itorero te. Imana iyo yashaka guhana igihugu yageze ihera kuzahaza ba boss iri hejuru by'abashefu ko biba bimeze, kubera yuko nibo soko y'ibyago kandi nibo soko y'amahoro. Haleluya. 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 Singifitiye umwana. Ariko iyo ubuyobozi bupfuye, iyo ubuyobozi hari crise y'ubuyobozi, ikintu cyambere kihaba abantu bararyana, ibyago birinjira. Mu Rwanda Abahutu n'Abatutsi bararyanye, bararoba kazabaga bamwe abana ngo barebe abantu ko babishaye mu nda, ngo barebe n'imitima yabo. Ariko haje ubundi buyobozi, izina Umuhutu n'Umututsi riva
umuntu yo kwicwa n'umubandi bahuye cyangwa undi wagize indi problem, ariko nta wopfa ngo ni umuhutu cyangwa ni umututsi. Ntabwo ari ikindi cyabaye n'ubuyobozi. Amapepa aba mu bihugu byose, ariko ikibazo dufite n'uyu munsi kitugoye ni kimwe gusa, dukeneye ubuyobozi kandi tugiye kugisengera. habe n'umuryango uzupfa cyangwa ugashira iyo nta muyobozi. Habe n'ikanisa ryonebwa cyangwa rikabyuka bitewe na pasiteri, kuko naho ngaho, kuko nuko byubatse. Niwe Imana ishizemo icyerekezo, niwe Imana ishizemo vision, kuko niko byubatse, niko system, niko amahame y'Imana yubatse. Habe n'imihana, ndimo mwumva se abantu bavurungana, ko ndavuga se byo mutazi, abantu bazaba bikorerana, abavukana bagatemana, byageze gute ngo chairman kubera iki? Ni umuyobozi yotuma abantu baryana cyangwa agatuma abantu bagira amahoro. Ibi mpamvuga murabyumva gusa, ikiba kibuze gusa tuba tubuze babandi baza baje kugorora ibintu, baza baje kubwira Imana ngo dukeneye ko iyi systeme irangire, iyi yindi se kugira ngo tubone amahoro.